Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is our class 11th subject history and the theme an empire across 3 continents. This is our second lecture. We have our topic the Roman Empire. The Roman Empire was also known as the empire across 3 continents. Yesterday we have discussed the 3 continents are the 3 most important areas. Today we will discuss the role of an empire, the relation of the empire with its senate, how he organized the army, what he reforms in the field of economy, what was the role of the emperor in art and architecture or art and literature. So, first of all, the Principate Augustus. Augustus was the founder father of the Roman Empire. He was the first emperor called Principate in 27 BCE. उससे वो पहला हुक्मरान था जिसे प्रिंसिपेट के नाम से प्रिंसिपेट का लक़ब दिया जाता था. He had no natural son. उसका अपना उसका अपना ज़ाती लड़का नहीं था, अपना बेटा नहीं था. फिर उसने टेबुरस को गोद लिया था, उसने अडॉप्ट किया था his son, and his period was from 14th BC to 37 BC in order to continue his rule. उसका अपने रूल को कंटिन्यू करने के लिए उसने फिर अडॉप्ट गोद लिया था टेबुरस को. The success of the emperor depends on their control of army. यानी हुक्मरान तब भी और आज भी है, हुक्मरान की कामयाबी, हुक्मरान की जो continuity in the rule or power depends upon his control over the army. Now, what was the relation of the emperor with his senate? उसके पार्लियामेंट के साथ, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के साथ, कैबिनेट के साथ उसका कैसा उसकी कैसी रिलेशन थी? What was the relation between the emperor with the senate and the senate? Emperor was the real authority. असल जो हाकिम था, जो real power था, the absolute power का जो मालिक था, that was the emperor. Emperor was the real authority, yet he did not declare himself absolute monarch. यानी अपना ताकतवर होते हुए भी उसने अपने आप को monarch नहीं जाना, monarch साबित नहीं किया, बल्कि he had a great regard and respect for the senate. यानी senate को हाथ में लेते हुए, senate का control, senate का support लेते हुए उसने हुक्मरानी की. That was the basic cause of his peacefulness, basic cause of his success. Second, the senate was most influential institution of the Roman public. यानी senate जो था वो बहुत ही मुवस्सर और मुतासिर कौन बहुत ही इम्पोर्टेंट इंस्टीट्यूशन था रोमन एम्परर में, रोमन पब्लिक में. ही शोड रेस्पेक्ट फॉर सेनेट. उसने वो सेनेट के हवाले से बहुत ही उनको रिगार्ड देता था, रेस्पेक्ट देता था. दैट वाज नोन एज द प्रिंसिपेट. उसी की बुनियाद पर उसको प्रिंसिपेट का लक़ब दिया जाता था, बिकॉज ही हैड ए ग्रेट रिगार्ड एंड रेस्पेक्ट फॉर द सेनेट. आफ्टर Third, after Augustus, the members of the Senate were reduced from 1000 to 600 only. अगरचे वहाँ उस वक़्त सेनेट में उस वक़्त मेंबर्स की तादाद 1000 के करीब थी, लेकिन अगस्तस के बाद the number of the members from the Senate were reduced from 1000 to 600 only. फिर उसका जो तादाद जो था उसका वो उसको रिड्यूस किया गया था 1000 से 600 के करीब. यानी आफ्टर अगस्टस द नंबर ऑफ द मेंबर्स ऑफ द सेनेट वर रिड्यूस्ड फ्रॉम 1000 to 600. द नंबर फोर्थ, द पीरियड ऑफ अगस्टस वाज कॉल्ड द गोल्डन एज ऑफ रोमन एम्पायर. यानी अगस्टस का पीरियड जो था वो सुनहरे हरूफों के साथ वो बहुत ही इम्पोर्टेंट, बल्कि वो इम्पोर्टेंट और गोल्डन एज या गोल्डन एरा के नाम से जाना जाता था, बिकॉज द रिलेशन बिटवीन द एम्परर एंड द सेनेट, दैट वाज अ वेरी गुड जंक्चर, दैट वाज एन वेरी कॉर्डियल एटमॉस्फेयर. लिहाजा इस पीरियड को गोल्डन एज के या गोल्डन एरा के नाम से माना जाता था, especially in the Roman Empire during the rule of Augustus, and after him this period was known as the Golden Age or the Golden Era. Now we have the
third part, that is the reforms in army and army reforms. پھر emperor نے army میں کیسے reform کیا, اس کو کیسے organize کیا. Augustus had an organized and regular army. Augustus جو تھا, جو emperor تھا Augustus, اس کی جو he had an organized army, he had a regular army. The army was professional, skilled and the largest organization of its time. یعنی وہ جو آرمی تھی پروفیشنل تھی, وہ they were the skilled person, they were the trained persons and her largest single organization. یہ بہت ہی ایک وہ ایسی آرگنائزیشن تھی جو بہت ہی بڑی آرگنائزیشن تھی, the greatest organization of that time. They had to serve at least 25 hours. یعنی ایک سپاہی کو, جو ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا, کم سے کم 25 سال آرمی میں سروس پرووائڈ کرنی تھی. And he had to the pensionary benefits after retirement. تب کی بات ہے کہ آرمی میں ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو باضابطہ طور پینشن دی جاتی تھی. Next, he reduced its strength from 6 lakhs to 3 lakhs as it was a peaceful juncture or the peaceful atmosphere or the peaceful situation. یعنی اگست کو ایسا لگا کہ اب حالات بہت ہی سامانیہ ہیں, اب حالات بہت ہی امن پسند لوگ بھی اور حالات بھی ایسے ہی, لہذا اب آرمی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے, ان پہ خرچ کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ پیسے ہم ڈیولپمنٹ پہ خرچ کریں گے. لہذا اس نے آرمی کا جو اسٹرنگتھ جو تھی اس کو 6 لاکھ سے ریڈیوس کر کے 3 لاکھ 50% ریڈیوس کر کے حالات کو, یہ بہت امپورٹنٹ, بہت ہی پیسفل حالات میں اس کو بہت ہی ریڈیوس کیا تاکہ وہ جو پیسے ہیں اس کو ڈیولپمنٹ پہ خرچ کرے گا. Now we have the fourth point, that is economical reforms. There was peace and stability under his rule. یعنی امن کا دورہ تھا, حالات کو اچھے خاصے تھے, اسٹیبلٹی تھی, امن تھا, پیس تھا انڈر دا Augustus. He developed means of transport. اس نے ذرائع آمد رفت کو بہت ہی ترقی دی اپنے زمانے میں, وہ پیسے انہی چیزوں پہ ڈیولپمنٹ پہ خرچ کیا. تھرڈ, he organized a permanent naval fleet. اس نے جو نیول فلیٹ کے حوالے سے, سمندری راستے کے حوالے سے بھی باضابطہ طور ایک آرگنائزڈ فلیٹ آرگنائز کیا, پرمنٹ فلیٹ آرگنائز کیا. فورتھ از he took steps to boost the agriculture. ایگریکلچر کی ڈیولپمنٹ کے لیے بھی اس نے بہت اچھے خاصے قدم اٹھائے. He established commercial relations. اس نے پھر تجارتی تعلقات بہت سے ودن اینڈ آؤٹ سائڈ دا کنٹری, اس نے اپنے ملک کے اندرونی پورے آل دا 3 کانٹیننٹس میں اس نے اچھے کمرشل ریلیشنز ڈیولپ کیے, اور اس کے بعد اینڈ آؤٹ سائڈ دا کنٹری اس نے ٹریڈ ریلیشنز بھی ڈیولپ کیے. سو دیئر واز اے پیس اینڈ پراسپیرٹی انڈر ہز رول. یعنی پھر زندگی خوشحال تھے, لوگ خوشحال تھے. دا فورتھ اینڈ دا لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ وی ہیو آرٹ اینڈ لٹریچر. اب ہم دیکھتے ہیں اس وقت فن, اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ آرٹ اینڈ لٹریچر میں کیسا ڈیولپمنٹ ہوا تھا. اب ان لوگوں کی اس وقت کیسا وہ لٹریچر کے حوالے سے, آرٹ کے حوالے سے کتنی ترقی ہیں. Augustus reign witnessed remarkable progress in art and literature. پھر اس نے آرٹ اینڈ لٹریچر میں بھی اچھے خاصے اقدامات کیے. He constructed buildings, temples. اس نے پھر ایسے آرٹ کے حوالے سے جو مختلف جو فن تعمیر کے حوالے سے ایسے بلڈنگز تعمیر کی, ایسے مندر تعمیر کیے. That indicates the art of the time. Third point, we have the Roman history was written in 142 volumes. اس وقت رومن ہسٹری کو مرتب کیا گیا, لکھا گیا, and that history was comprised at least 142 volumes. There were great poets, scholars and historians in his time. اس کے زمانے میں بہت سے مشہور و معروف شاعر تھے, اسکالر تھے, ہسٹورینز تھے, جو اپنے زمانے کے, جو انہوں نے اپنے قلم سے اپنے زمانے کی بہت خدمت کی اور قلم بند کیا اپنے حالات کو. They have a great role. They were the famous scholars and poets at this time. Thank you.